maestra, otra vez está de rara. ¡Deja de mirarme! ¿Te gustan las películas de terror? Yo siempre he sido así, no sé de qué hablas. Pero ayer actuabas como niña kawaii. ¡Pero ese era mi yo del pasado! ¡Ay, me hiciste parpadear! A ver, ¿alguien me puede decir el nombre de esta planta? Se llama Limonus totalus. Es un arbusto. ¡Ay, no, mamá! Ya te dije que esto no es una fase, no soy emo, esta soy yo. ¡Mi mugre fleco no se acomoda! Mi fleco no se acomoda. No tengo sentimientos. Yo no le temo a nada. ¡Una araña! Y pues la verdad nos preocupas porque pues estás muy rara ahí. Ay no, ¿qué le pasa? ¿Qué le pasa? ¿Se está convulsionando?